Dar nesaf. Nawr, ni moyn creu trawsnewidiadau rhwng ein clipiau ni wahanol. So, os chi'n edrych, heb y trawsnewidiadau, mae fe yn edrych yn OK i fod yn dig. Ond, o ran derbyn marciau wahanol, mae angen i chi ychwanegu nhw. So, be ni'n mynd i wneud? Ni'n mynd i defnyddio bottom sydd lan fan yma. See effects. Dyna'r un fi moyn. A wedyn transition. So, ni'n gallu newid y duration ar lan fan hyn. Na ni methu. Mr Jones yn siarad rubbish. So, be chi moyn i wneud? Chi moyn dewis pa fath o trawsnewidiad chi moyn yn eich fideo chi. Nawr, chi moyn just dewis un neu ddau. Chi ddim eisiau dewis pob un o rein. Dim angen, byddwn yn edrych yn horrible, a i fod yn chi moyn trio wneud yn edrych yn proffesiynol. So, be ni'n mynd i wneud? Ni'n mynd i dewis un, efallai dau, a wedyn ni'n mynd i cadw at y ddau yna trwy'r holl fideo. So, fi'n mynd i dewis fade to black fyna. So, fi'n dewis hwnna. A mae'n ychwanegu lle mae cursor chi yn. So, os chi'n gweld hwnna, nawr, fade to black a fade nôl. So, os ni moyn wneud yn fwy hir, chi'n gallu ystynnu fe fel yna, neu lleihau fel yna. Be bynnag chi moyn. So, os fi yn nawr edrych fel yna, not too bad. Fallai bach yn hir, fi'n meddwl. Rhywbeth fel yna. Check hwnna eto. Lovely, lovely. So nawr, os ni'n gallu copio hwnna, fallai. Paste fe fyna. A wedyn, os ni'n mynd fyna, paste. Chi'n gallu defnyddio'r un hyd am pob un wedyn. Ond amlwg, os chi'n moyn dewis un arall, chi'n gallu mynd, os ni'n fade to white, efallai. A wedyn mae'n newid e fyna. So mae un di fyna. Un gwyn. So chi'n gallu newid e, os chi'n dewis y trawsnewidiad, chi'n gallu newid e o di gwyn, fel yna. Hyfryd. A does dim byd fan hyn, ond efallai taflu un arall mewn fan hyn. So chi'n gallu gweld lawr fan hyn, mae'r boxes bach yma yn troi fyny. A dyna sut chi'n ychwanegu trawsnewidiadau. Eitha syml, ond yn amlwg cadwch at un neu ddau. Dim angen chi defnyddio pob un, fel maen nhw'n dweud, less is more gyda hwn. Okay?